Latvian Trees. Деревья Латвии. Oak. Дуб. Birch. Береза. Pine. Сосна. Spruce. Ель. Linden. Липа. Willow. Ива. Ash tree. Ясень. Cottonwood. Тополь. Maple. Клен. Aspen. Осина. Chestnut. Каштан. Apple tree. Яблоня. Pear tree. Груша. Cherry tree. Вишня. Cherry plum. Алыча. Rowan. Рябина. Plum tree. Слива. Thank you. Goodbye. Спасибо и до встречи.